Donc le cas des cyclohexanes monosubstitués. أكيد غادي تكونوا كتسائلوا علاش هاد الورقة مطوية هكا. Donc هنا واحد justement une petite idée. إلا بغيتي ترسم هذا والمماثل ديالو دونك بحال هذا راه شاف راسو في الميغوار. دونك نقدروا نقولوا ان هاد لي دو سو سون دي زينونتيومير يعني وحده l'image de l'autre par rapport à un miroir blanc. Donc هذا c'est un équilibre entre deux cyclohexanes. Donc إلا لاحظتوا هذا متقابل مع هذا. دونك إلا شفتوا الورقة مطوية فعرفوا أنه راني طويت الورقة هكا باش ندير ديك اللعيبة ها ونرسم المماثل ديالو. دونك هذا شديته قلبت الورقة رسمت هنايا باق هو يخرج لي هذا هنايا. دونك لي تكنيك ديال القوالب ديال الديسان. دونك ليسونسيال هنايا مونو سبستيتيي c'est-à-dire فيه ان سول سبستيتيون A par exemple. Donc un substituant A. هذا لو A يقدر يكون CH3 يقدر يكون C2H5 يقدر يكون بروم كلور etc. Donc l'essentiel هو أنه في لو باساج من هاد لا فورم cyclohexanique 1 la forme cyclohexanique 2, tout ce qui est axial devient équatorial. Donc la question qui se pose, il y a une différence au niveau énergétique entre ces deux. Donc on a déjà هضرنا على هاد la forme, قلنا la forme chaise 1 عنده la même énergie par rapport يعني la même stabilité par rapport هو la forme 2. فوقاش كيكون عندهم le même niveau énergétique ملي كيكون كله non substitué كلشي دي زيدروجين داكور. دونك غادي يكون عندهم نفس الانرجي. ولكن في الحاله فاش كيكون فيه ان سبستيتيون دونك لو 1 عنده énergie tout à fait différente par rapport aux deux. شكون اللي كيخلق هاد la différence énergétique? C'est ce qu'on a déjà expliqué, c'est l'interaction 1,3 diaxiale. Donc il a quand on a des groupements, donc on a de l'interaction, interaction. Donc le A, la position axiale qui تسبب في رفع الطاقة. Donc il a quand عندنا هنا énergie E1 وهنا énergie E2. Donc شكون اللي غتكون كبيرة؟ c'est l'énergie E1 qui est supérieure par rapport à l'énergie E2 à cause des forces de répulsion électrostatique entre les groupements 1,3 diaxiaux اللي شرحناهم في الفيديو اللي فات. Donc نعطيو un exemple. Si le A égale à CH3. Donc si le A égale à CH3. دونك انا نوريكم الطريقه باش رسمت المماثل ديال السيكلوهكزان باش ما تبقاوش تدوخوا كون داكشي عندكم مستيلي. نتوما كتعرفوا القاعده ديال زوق تبيع. دونك هنا عندنا نديرو ان سي اش 3 في لا بوزيسيون équatoriale. دونك هنايا لي هيدروجين في لا بوزيسيون اكسيال. دونك انا بغيت نرسم المماثل ديال هذا ليكيليبر ديالو. دونك تو سامبلومون كندير الورقه ديك اللعيبه ديال الطاق كنطويها هكا كنجي لهنا كنلقى السيكلوهكزان. دونك الا كنتو كتشوفوا مزيان يبانوا لكم الخط ستيلو طبع من اللور. دونك كندير ديك الباق مق فوالا هكا كنرسم السيكلوهكزان ديالي تو سامبلومون بلا ما نبقاو نعقدو في الامور. كلشي بسيط كلشي زوين فوالا. دونك انا رسمت ليكيليبر. دونك قلنا tout ce qui est donc هنا CH3 donc قلنا في هذا l'équilibre entre les deux conformations le CH3 فين غادي يولي عندي؟ دونك هنايا كان عندي équatorial
هنا غادي يولي عندي لو CH3 axial. D'accord? Donc il y a une différence d'énergie entre ces deux. Pourquoi? C'est l'interaction 1,3 diaxiale, c'est-à-dire entre ces deux hydrogènes et entre ce CH3. Donc l'interaction provoque une augmentation de l'énergie, ce qui provoque le déplacement de l'équilibre vers la forme le plus stable. Donc nous avons la forme E, c'est-à-dire équatoriale, la forme axiale, donc la forme E est plus stable. Et par conséquence, l'énergie de A est supérieure à l'énergie de E. وانت ديما فاش كتبغي دير شي حاجه كتحاول تحافظ على الطاقه، كتحاول تكونسيرفي لينيرجي ديالك. دونك حتى السيكلوهكزان كيحاول يكونسيرفي لينيرجي ديالو، بالتالي l'équilibre entre ces deux conformations se déplace vers le E parce que le E est plus stable. D'accord? Donc les deux formes chaises ne sont plus équivalents. Lorsque le groupe méthyle est en position axiale, on observe une répulsion stérique avec deux hydrogènes axiaux. C'est l'interaction 1,3 diaxiale. La même chose, et là, dans le A, c'est un groupement tertio-butyle, ou bien donc la même chose, l'énergie le cas ديال الترسيوبيتيل غتكون très très importante الى حقاش فيه بزاف ديال لي CH3. فوالا دونك فيديو اللي جاي غنتعرفوا فيه على لو سيكلوهكزان ماشي مونو ولكن دي سبستيتيي.